Welkom to Klauss Numma 11. Vondoag well wie von daut Strofbilt räden. Wie nanen daut een Strofbilt un doa erkjläa wie een bät, woo daut schauft un no waut wie kjikjen wellen, om onse Kjinja strofen. Met dit well wie daut erkjlären, daut daut kloa woat en ons Kopp, no waut wie kjikjen, woo wie wellen doamet omgonen, doano aus waut de Kjinja jedonen haben. Jo, wie nanen daut een Strofbilt, oba veleicht wudd et bäta sennen, wie nanen daut een Lieabilt. Wiels daut sent veschiedne Wäaj, woo wie Kjinja waut lieren kjennen, enne Städ bloos emma schachten. Doa sent veschiedne Wäaj, waut wie doonen kjennen, doano waut dee jedonen haben, ooda doano waut doa oppkjemt, sent doa veschiedne Wäaj, woo wie dee lieren kjennen. Un daut es om waut sikj daut Gaunze haundelt. Soo, toom Aunfank hab wie daut en twee Stoopen jestalt. Daut es Numma eent un Numma twee, daut sent twee, soo aus jie opp daut Bilt seenen. Soo, daut es daut ieeschte, tietlich, daut meent soo väl, daut sent Dinja, waut wie opp dise Welt doonen, mott ekj sajen, waut nich met Rajcht ooda Orrajcht to doonen haft. Soone Dinja, waut die wichtich sent, daut du dien Kjint woascht lieren, wan et uk nich onbedinjt enne Bibel sajcht, daut du saust dee lieren. Soo waut aus schwamen, Piano spälen, Foatich foaren, aul soone Dinja, waut ons wichtich sent, daut wie de Kjinja dee lieren, wan et uk nich met Rajcht un Orrajcht to doonen haft. Daut es nich, daut de Bibel sajcht, diene Kjinja sellen schwamen lieren, right? Oba die es daut wichtich, daut dee sellen. Dan räd wie von tietliche Dinja, waut wie dee lieren wellen. Jo, un woomäajlich lia wie onse Kjinja aula waut veschiednet. Eena lieet dän Foarma sennen, de aundra lieet dän, waut emma daut es, veschiedne Dinja doonen. Soo, wan wie von de tietliche räden, dan, doa hab wie twee Dinja. Un Numma dree, dan go wie no Numma dree, un daut es lowen. Wan onse Kjinja waut jedonen haben, dan low wie an doafäa, fa daut see daut goot jedonen haben. Daut es een sea goodet Dinkj, daut see daut venämen un daut see goot woaren en daut. Daut waut wie an velowen, doa woaren see sikj en eewen, daut see bäta woaren. Jo, soo aus wan wie dee wellen schwamen lieren, dan, un wie dee doafäa lowen, kjikj mol, woo wiet du vondoag aul kaust, ooda frei ekj mie too, daut behelt daut Kjint. Un doamet, un doa hab wie ea von jerät, dee waut mol sennen de baste Schwama opp de gaunze Welt. Daut es sea leicht to denkjen, daut es soon Dinkj, wua äare Elren äa väl jeloft haben, un doawäajen waussen dee doa aun. Un soo lowen es een sea goodet Dinkj, wan wie onse Kjinja irjentwaut Tietlichet lieren wellen. Waut emma daut es. Un dit sent Dinja, waut wie aus groote Menschen uk brucken, ons fält daut uk. Wan ons jeloft woat, dan feel wie ons fein un strenjen ons dolla aun daut näakjste Mol, nich? Un soo daut, oba kjliene Kjinja veleicht noch dolla, daut es ons wichtich, daut wie aus Elren daut doonen to an. Daut daut waut eenrajcht es en ons Läwen. Un daut näakjste es Numma vea, daut es vespräakjen. Un waut vespräakjen, wan see woaren dit doonen. Jo, toom Biespel, wan wie dee wellen lieren Piano spälen un wie sajen, wan du woascht fa jiede Wäakj 3 Stunden Piano practicen fa 3 Moonat, dan woa ekj die een Phone kjeepen. Ooda irjent soo waut aus daut, daut es een Ziel, wua dee han wellen. Doamet, daut jeft an Moot toom lieren, nich? Un soo, daut es een sea feina Wajch toom Dinja tietlich lieren. Miene Mom vespruak ons 25 Cent, wan wie ons nich wudden vebrennen biem Donuts broden. Daut es een kjlienet Dinkj, oba daut wia soon Dinkj waut, like, de 25 Cent es mau een kjlienet Dinkj, oba Mom wia daut wichtich, daut wie sullen lieren oppaussen biem Schaufen. Like, daut durf nich emma jiedet Mol noch de Finja ooda de Oarm vebrennt. Wie kunnen lieren oppaussen. Un soo, ea wie Donuts broden, dan säd see to mie un miene Sestren, wäa sikj vondoag nich woat vebrennt haben, wan jie haben Donuts jebrot, dän woa ekj 25 Cent jäwen. Un soo daut wia en ons Kopp. Wie dochten doaraun, wie dochten aun oppaussen, wäajens de 25 Cent, waut nohäa kjeem. Daut es een gooda Wajch, toom Kjinja waut Tietlichet lieren, daut dee daut bäta behoolen. Dee motivieren, daut see wellen oppaussen, daut see eene Uasoak haben, wua see aun daut denkjen, nich? Un dan daut näakjste go wie no Numma twee, un daut es Rajcht ooda Orrajcht. Soo, daut haft met jeistlich to doonen, met de Seelichkjeit, kjenn wie nanen, haft met Gott to doonen. Soo, Sind ooda nich Sind, Rajcht ooda Orrajcht. Un soo, nu woa wie doa wieda nengonen, waut Rajcht un Orrajcht. Daut haft met soone Dinja to doonen, aus dee lieren jehuarsom sennen, wiels de Bibel sajcht, Kjinja sellen jehuarsom sennen, ooda leeftolich sennen, ooda dankboa sennen. Aul dee Dinja, waut de Bibel sajcht, waut de Kjinja sellen sennen, dee well wie dee lieren. Ons es daut wichtich, daut dee daut lieren. Un soo, doa doo wie een bät aundasch met omgonen, aus wan wie dee bloos waut Tietlichet lieren. Daut es een kjlien bät een aundra Wajch. Daut jeft veschiedne Wäaj von Kjinja Moot to spräakjen, uk strofen. Daut es waut aundret, wan dee daut Biblische lieren, aus wan dee waut Tietlichet lieren. Jo, mau toom Biespel, wan wie von Numma eent, waut tietlich es, wan ekj well haben, mien Kjint saul, woo maun krakjt sajen, lieren Keyboard spälen. Un ekj vespräakj dän irjentwaut, ekj low dän, un daut kjemt bloos nich wieda, met eemol finj ekj ut, dän interessieet daut bloos nich, dee well bloos nich. Well, dan enda wie daut, dan fang wie met sest waut aun, nich? Dan jäw wie dit opp. Oba met Rajcht un Orrajcht, dän lieren jehuarsom sennen, doa jäw wie nich met opp. Daut es nich soo, daut wie dan, oh, daut schauft nich, dan woa wie opphieren, dan woa wie sest waut proowen, right? No. Jehuarsom sennen, daut es rajcht. Un doa mott wie aunhoolen bliewen. Soo daut es de Unjascheet von tietlich un jeistlich, rajcht ooda orrajcht. Un soo, wan wie von räden von rajcht un orrajcht, daut es dan Numma 2 opp jun Papia. Dan kjenn wie eent von beides, no Hecht gonen no Numma 5, wua daut sajcht Moot toospräakjen, ooda no rauf gonen no Numma 13, wua daut sajcht strofen. Wie kjennen onse Kjinja rajcht von orrajcht lieren met de Moot toospräakjen un uk met de strofen. Soo, nu woa wie daut ieeschte von daut räden, von de Moot toospräakjen. Waut unja Numma 5 es, dan doa hinja es daut, jo, daut no 10 un 6. Un wie woaren ieescht no Numma 10 gonen. Daut rät von nohäa. Wan dee waut jedonen haben, dee nohäa lowen un Moot toospräakjen. Daut Dinkj brucken, daut Biespel, waut see jedonen haben. Krakjt von daut räden un daut Moot toospräakjen un lowen, waut see jedonen haben. Wie kjennen dee nohäa Moot toospräakjen, wan see ieescht haben waut Goodet jedonen. Ooda wie kjennen dee verhäa Moot toospräakjen fa daut, waut wie seenen, waut noch em Komen es. Soo, wan wie nohäa doonen, dan kjenn wie eent von beides no Numma 11 ooda Numma 12 gonen. Soo, wan wie von räden, von wan een Kjint waut jedonen haft, un nohäa dee Moot toospräakjen, dan kjenn wie dän lowen. Un daut räd wie aul groots von bie tietlich, oba daut es bie daut Biblische krakjt soo. Wan een Kjint es jehuarsom jewast, dan dän lowen doafäa. Ooda wan wie sajen, een Kjint haft, du feelst daut, daut daut Kjint feelt no läajen, oba dee rät doch de Woarheit, dan dän lowen doafäa. Daut woat dän sea Moot toospräakjen, näakjstet Mol wada de Woarheit to räden. Soo, opp dise Städ es et uk sea wichtich, daut wie dee lowen, fa wan wie daut seenen, daut see daut Rajchte doonen. Jo, un daut kjenn wie gaunz eefach something sajen. Daut freit mie soo sea, daut du west de Woarheit sajen, ooda daut die daut wichtich es, dien Respekt to hoolen un Vetruen to hoolen un soo wieda. Jo, wan daut deit soo sea väl ut. Un wie kjennen uk Loon, een Loon jäwen doafäa. Met dit well wie sea oppaussen. Wan een Loon jäwen fa rajcht ooda orrajcht. Oba wie kjennen een Loon jäwen aule wesse Mol. Wan wie sajen, du hast dien Kjint aul sea proowt to lieren, em Stua nich aules aunfoten. Un daut wia bie ons een Trubbel. Onse Kjinja wullen emma biem de Lenj gonen, dan wull dee dit nämen, daut nämen, aules raufschmieten, like daut biem eent nämen, dan foll daut aundre rauf, nich? Un soo, wie wullen onse Kjinja lieren, du kaust mie daut wiesen, oba du deist nich doa aunschieren. Bloos wiesen. Un dee vegauten daut emma. Jiedet Mol vegauten see daut wada fresch. Dan must ekj fresch sajen, dan vegauten see daut wada. Like, ekj must hia 30 Mol sajen, bie eemol derch em Stua gonen, nich? Un ekj proowd daut to lieren, bloos mie wiesen. Un wan daut dan mau eemol sea fein jeschauft haft, een Dach, let's say, ekj go em Stua nenn un ekj saj to onse Kjinja, okay, vondoag doo jie mie bloos wiesen, nich aunfoten, nich aunschieren. Un dee doonen daut fein. Ekj saj daut jiedet Mol, dee wiesen doa han un dee wiesen doa han, dee schieren oba nich aun. Un dan tus, un daut sajen, daut freit mie, soo aus jie vondoag deeden, jie kjennen Candy haben doafäa. Daut es, aus wan wie eene groote Stoop verwoats nämen un stell Dach fa Dach fa Dach emma wada lieren, dan mau eemol hab wie eene groote Stoop jenomen. Wan wie an lowen fa daut, daut vondoag soo fein jeschauft haft. Wan wie an een Loon jäwen fa daut, daut vondoag soo fein jeschauft haft. Un ekj deed mol, ekj jleew, ons Junges, dee woat veleicht aul soo 15 Joa jewast, anyways, wie hauden jeprooft, onse Kjinja daut mol to lieren, daut see sullen selfst waut doonen, enne Städ emma lieren, waut wie waut jesajcht hauden. Wan doa wia garbage opp dän Hoff vefloagen, un doa läach een Sak, un de Kjinja jinjen doa emma wada verbie, oba dee bleef doa lijen, bat wie säden, go hol dän. Daut wia toom vedrisslich woaren. Un dan mau eemol sach ekj, daut miene Wauschlien wia aufjeräten. Un ekj docht soo, wan ekj doa kom, dan woa ekj de Junges sajen, see sellen dee fixen gonen. Poa Doag wieda, dan sach ekj, ha, de Wauschlien es jefixt. Ekj funk ut, wäa haft daut jedonen? Un dan wia daut een von de Junges, waut daut jedonen haud. Dan jinkj ekj een Zadel holen, een Jeltzadel. Un säd, hia, dit well ekj die jäwen, daut es mie soo väl wieet, daut du daut jedonen hast, onen daut ekj waut jesajcht hab. See, daut es, wan wie eene groote Stoop verwoats nämen. Oba daut kjenn wie nich too foaken doonen, wiels een Kjint saul nich doawäajen rajcht doonen, wan dee woat een Loon kjrieen. Rajcht doo wie wäajen daut rajcht es, nich wäajen wie beloont kjrieen doafäa. Wiels wan wie aus adults sent, dan maunchmol kjemt daut bäta ut, aun Loon jedocht, kjemt daut bäta ut, orrajcht doonen es rajcht, nich? Un wie wellen doano rajcht doonen. Soo, wie motten oppaussen, daut wie nich too foaken een Loon jäwen. Un daut moakt uk een grooten Unjascheet, aus wie een Loon jäwen, wan du woascht jehuarsom sennen, ooda aus wie een Loon jäwen, wan du best jehuarsom jewast. See, wan wie doaropp, wan wie sajen, ekj woa die een Loon jäwen, wan du woascht jehuarsom sennen, dan denkjt dee aun dän Loon biem jehuarsom sennen. Un oba wan wie daut doawäajen doonen, wan du best jehuarsom jewast, dee haft daut nich jewist, daut dee wudd een Loon kjrieen. Oba nohäa jäw wie noch een bät Loon. Daut kaun de groote Stoop verwoats sennen. Un daut. Un bloos toom daut kloara moaken noch eemol, wie sent unja Numma 5. Von doa sent wie wajchjewartelt hia han, waut wie von räden, soo daut es, jeit om Moot toospräakjen. Un dan unja Numma 10, daut wia nohäa, waut wie bloos von räden. Nu go wie no Numma 6, daut es uk unja Numma 5 von Moot toospräakjen, un Numma 6 es verhäa. Jrods räd wie von nohäa, nu well wie von verhäa räden, von Moot toospräakjen. Ver doa waut passieet es, mol soo jesajcht. Un dan Numma 7, positiv denkjen hoolen. Daut es krakjt, ver wie mootloos sent, daut et nich jeschauft haft, dan halp wie aun denkjen. Wan wie wellen em Sturm gonen, dan, okay, vondoag denkjt doaraun, daut jie noch nich aunschieren. Jie wiesen doahan, wan jie waut wellen. Soo daut dan gaunz opp een positieva, mootja Wajch, daut es, wie daut doonen, right? Kjinja aula bejoagen daut un sent aula de acuerdo, jo, daut es, wie daut woaren doonen, un dan go wie em Sturm, nä? Daut es een positiewet Denkjen halpen. Un wie räden hia latst aul von de Frucht, wäa wan Grofrasch bejreessen. See, wan wie daut aul verut doonen, ver wie nengonen, saj wie vondoag, woa jie fein Grootmam hi sajen, wan wie nengonen. Toom Denkjen halpen. Oba wua wie aun denkjen, dit sajcht hia positiv Denkjen halpen. Daut jeft soont, daut Elren sajen, jie sellen nich bloos woaren, soo aus jie meist emma doonen. Jie sent emma soo frakjt un daut jie sellen vondoag emma aundasch. Daut es negativ. Dan sat wie de Loft fuaz doahan, wua de Kjinja nich feelen, no fein sennen. Wan wie de Kjinja positiv denkjen halpen, vondoag well wie aula schaftich Grootmam hi sajen. Dan kaun daut dee fein waut doabrinjen, wua see kjennen bejreessen. Un daut aundre Dinkj, daut näakjste, daut es Numma 8, daut es, daut wie an Froagen stalen. Krakjt daut selwje Biespel von no Grofrasch foaren. Verhäa an Froagen stalen, ver wie nengonen, ver wie doahan foaren. Waut doo jie daut ieeschte, wan wie no Grofrasch komen? Un wan see nich weeten, dan mott wie an veleicht denkjen halpen, oba lot an auntwuaden, waut doo wie daut ieeschte? Na, wie rannen an bejreessen, waut emma jie dan soo hi sajen. Daut ieeschte doo wie schaftich an en de Uagen kjikjen un bejreessen. Wäajens wan daut ut äa ieejnet Mul rutkjemt, daut see daut sajen motten, waut see doonen motten, daut deit bloos noch dolla nendrekjen, daut dee doa bäta aun denkjen. Daut denkjt mie noch goot, daut wie ieescht emol ieescht musten Grootmam een Kuss jäwen, ver wie aufrannen no de Schmäd om Spältich to spälen. Soo, hia, daut nich too schwind dee Froag beauntwuaden. Froacht an dee un lot an dee beauntwuaden. Dän Wajch, dan weet jie daut un dan weeten see daut, daut see daut weeten, waut wie doonen, wan wie doahan komen. Un de näakjste Wajch, wua wie kjennen Moot toospräakjen, daut es met Jeschichten vetalen. Daut es toom wundren, waut Jeschichten doonen aun kjliene Kjinja. Daut daut bloos soo väl dolla nenplaunten deit. Ekj jleew, Jeschichten vetalen, daut saul soont sennen, waut en jieda Hus passieet. Miene Mam, dee deed ons väl mol eene Jeschicht vetalen, wan wie ons ieescht hauden doljelajcht. Wie musten ons ieescht dollajen, reed toom schlopen, un dan vetald see ons eene Jeschicht. Un wan ekj doa nu aun denkj, ekj jleew, see haft daut uk noch doatoo jedonen, daut wie wudden noloten. Wäajens wan eena toop un rant un nu em Bad nenn un nu schlopen, dan licht sikj daut doch nich soo stell. Nich fa kjliene Kjinja. Daut, like, weeten aule Elren. Soo, ekj jleew, werkjlich, Mam haft daut jedonen, toom daut wie wudden noloten. Un ekj wia väl mol enjeschlopen, ver de Jeschicht derch wia. Oba daut es, Mam ons Jeschichten vetalen deed. Un dan soone Jeschichten, waut ons goode Dinja lieren. Un ekj hab daut buten em Goaden jedonen, like, irjentwanea, jo, ekj wull onse Kjinja Jeschichten vetalen, toom daut dee daut lieeden. Daut es eene Jeschicht, waut diene Mama die vetalt haud von dis Jung, waut doa schrieech, ooda dee. Jo, miene Mam, see wia een Poat von 17 Kjinja en de Famielje. Un äare Mam un Dad hauden Hinj un Puddel, wua see em Wota spälden. Un äare Mam un Dad lieeden an, jie sellen nich lud schrieen em Puddel. Dan horcht wie jiedet Mol opp, väl too halp. Jie sellen bloos stell spälen em Wota. Un dee kunnen daut nich behoolen. Miene Mam sajcht, see haud noch mol Strof jekjräajen fa mootich spälen. Bloos wan see wieren wada too lud jewast. Un daut schient soo, daut dee kunnen bloos nich aun denkjen aun mol stell spälen. Daut jinkj je soo scheen. Bat miene Groffrosch an dise Jeschicht vetalden. Daut doa wia uk eene Grupp jewast, waut doa haud em Wota jespält. Un daut es een Jung, dee haud emma jeschräajen: "Hau!" Dan wieren see am komen halpen, dan haud hee jelacht, un dan wieren see enjeworden, daut wia bloos Spos jewast. Un dan met eemol, dee schrieech je emma wada un schrieech emma wada, un de Menschen horchten goanich mea no am. Met eemol wieren see daut too lot en, dit mol haft vom Dach halp jefält. Es hee vedrunken. Un daut es eene Jeschicht, waut miene Mam soo nenjedrekjt es, daut see aun docht aun stell spälen, daut see ons, mie un miene Jeschwista daut aula vetalt haft. Un ekj jleew, onse Kjinja weeten de Jeschicht uk aula. See, wan daut met eene Jeschicht beteekjent woat, daut es, wan de Kjinja daut bloos soo väl bäta venämen dan, waut daut deit. Un daut kaun soo sennen met Läajen, ooda leeftolich spälen, ooda irjentwaut. Secha Jeschichten, waut jie vetalen kjennen, daut de Kjinja daut lieren. Jo, un daut es eene sea goode Jeschicht, waut de Kjinja dan vestonen kjennen, doa es eene Uasoak doahinja, daut see nich sellen soo lud sennen. Daut es goanich, daut wie an daut nich jennen, daut daut scheen jeit un soo wieda. Oba daut es jefäadlich, soo lud sennen opp soone Städ aus daut, nich? Un wie kjennen veschiedne Jeschichten brucken ut de Bibel. Doa sent Jeschichten von woo Kjennichs onjehuarsom sent jewast un veschiedne Dinja un woo daut utjedreit haft, woo Gott dee stroft wäajen daut Onjehuarsom un soone Dinja aus daut. Soo, soone Jeschichten kjenn wie an vetalen. Kjikj mol, Gott es daut wichtich, daut wie jehuarsom sent, ooda daut wie, un dan woat an daut kloa, oh, daut es goanich bloos nu soo eefach, nich? Ooda soone Jeschichten von ut de Bibel, waut von kjliene Kjinja sent. Mol sajen, wan wie onse Kjinja wellen lieren jäwen, dan dee Jeschicht von dän kjlienen Jung, waut Jesus de fief Broot un twee Fesch jeef. Kjikj, waut Jesus kaun doonen, wan wie wellich sent toom jäwen, right? Soone Jeschichten, daut deit Kjinja sea väl ut. Un dan jump wie no Numma 13, waut unja Numma 2 es, von Rajcht un Orrajcht. Jrods wie unja Numma 5, waut met Mootspräakjen to doonen haft, un nu Numma 13 rät von Strofen. Soo, een Wajch von Rajcht un Orrajcht lieren es Mootspräakjen. De aundre Wajch es Strofen. Un wie wellen dise beid brucken. Nich bloos een ooda dän aundren. Wie wellen dee beid brucken derch de Tiet. Wan wie aun denkjen aun Strofen, doa sent twee Wäaj, woo Kjinja Orrajcht doonen. Eent nan wie Kjinja jeit, daut es Numma 14, un daut aundre nan wie Sind, daut es Numma 15. Un toom daut erkjlären, waut de Unjascheet es, Kjinja jeit, daut es soont, wua dien Kjint Orrajcht deit, oba dee haft nich jeplont Orrajcht to doonen, dee haft nich een orrajchtet Hoat, dee haft, wie wellen sajen, Fäla jemoakt. Wie nanen daut Kjinja jeit. Foolishness. Mol sajen, du hast een 10-joaja Jung, wäm du eene Flint jekoft hast, un hee kaun gonen Väajel scheeten. Un denkj doa bloos nich aun, hee well daut Väajel trafen un traft daut Väajel nich, oba traft dän Noba sien Trakjtafensta un schitt daut twei. Daut nan wie Kjinja jeit, wan dis Jung, dee haft nich wullt Orrajcht doonen, sien Hoat wia goanich orrajcht. Oba met däm, daut hee een Kjinja Fäla moakt, nu fält am oba doch to lieren, nich? Nu fält am doch, well, daut ieeschte fält am to woaren, soo aus Numma 16 sajcht. Wan hee haft waut orrajcht jedonen, dan fält daut ieeschte to sajen. Un daut kaun sennen, bloos met eemol sajen, wua wie dän Jung jewennen, wiels hee haft goanich wullt Orrajcht doonen. Wan wie daut eemol sajen, dan felt am daut fuaz bie, oh je, nä, hee mott emma noch kjikjen, waut doa hinja daut Väajel es, wua emma, waut emma hee deit. Un dan, wan wie ieescht de Woarnunk jejäft haben, dan daut näakjste Mol saul hee doaraun denkjen, right? Soo, wan daut wada passieet, un eena daut denkjt, ooda waut emma, dan go wie no Numma 17, un dan daut es Sachen wajchnämen. Veleicht dan de Flint wajchnämen, waut wie am haben jejäft, un hee kaun scheen gonen han un Väajel scheeten. Wan du nich vesteist opptopaussen, dan mott wie die dee wajchnämen. Dan kaust du nu fa eene Wäakj ooda fa eenen Moonat, ekj weet nich waut, oba kaust du dee nu nich han. Daut sent Sachen wajchnämen. Daut kjennen veschiedne Dinja sennen, waut doa dan es. Aus Bicycle wajchnämen ooda eene Popp wajchnämen von Stootje, waut emma daut es, bloos toom, daut et nich bloos de Woarnunk es. Daut ieeschte Mol schauft et veleicht fein bloos woarnen, oba wan dee dan doch noch careless es un wieda jeit, dan fält irjentwaut, veleicht waut wajchtonämen. Ooda Numma 18 sajcht, Väarajcht wajchnämen. Daut kaun soo waut sennen aus, dan kaust du soo un soo lang nich opp dän Hopswoaden opp, ooda du kaust nich de Schlätels toom foaren. Irjent een Väarajcht wajchnämen. Toom daut dee doa aula waut aun denkjen, daut dee daut uk, daut dee nich mea waut de Kjinja äa Fäla moaken, wiels äwa däm dan kjemt daut aul mea aus nu bloos waut Kjinja jeit. Ooda toom Biespel, wan hee sea jlikjt met siene Frind toop to sennen un daut jrod äwa emma eene Onordnunk nenn, wan see toop sent. Well, dan kaust nu dise Sindach kaust bloos nich met diene Frind toop sennen. Wan du nich kaust die hoolen, oppaussen, die kontrollen, dan kaust du dise Sindach bloos nich met diene Frind toop sennen. Soone Dinja aus daut, daut es een Väarajcht wajchnämen. Ooda wie kjennen Veauntwuatunk oppläajen, daut es opp, en Numma 19. Na, dan motst du näakjstet Mol auleen oppwauschen, ooda dan motst du daut aundre Foatich uk noch reinwauschen. Irjent soon Dinkj, daut kaun eene feine Strof sennen, daut et nich bloos emma jeheft es, oba daut daut Kjint daut lieet. Un dan jump wie äwa no Orrajcht, waut Sind es. De Numma 14, daut wia Orrajcht, Kjinja jeit. Un Numma 15 es Orrajcht, Sind. Soo, daut es eefach. Daut es, wan een Kjint onjehuarsom es, ooda leefloos, ooda ondankboa, irjent soon Dinkj, waut, wua daut Hoat oajch enjestalt es. Dit es soont, wua wie nich met spälen wellen. Un dan wudd wie veleicht sajen, dan mott wie fuaz strofen, wan eemol soont jedonen haft, mott wie fuaz strofen. No, soo, daut schauft wie nich soo. Wie doonen doano woarnen, wiels et kaun sennen, daut Kjint weet daut goanich, daut dit Sind es. Daut hab wie dän veleicht noch nich jelieet. Jo, wan hee daut ieeschte Mol jeloagen haft, wäa haft däm daut jemols jesajcht, daut et oajch wia, nich? Dee woat eemol jewoarnt. Oba bie dise Städ doo wie oppaussen, daut wie nich bloos emma woarnen un emma woarnen. Wan wie eemol dän daut kloa jesajcht haben, daut hee weet, waut rajcht un oajch es, daut näakjste Mol doo wie sajen un strofen toop. Nich bloos sajen. Dan kjemt de Strof met daut toop. See, ekj wudd kjennen dän Unjascheet von Numma 14 un 15 noch een bät kloara moaken met, Met, wua wie sajen, wie sitten hia aula toop enne Gauststow un onse Kjinja spälen buten Vestakja. Un met eemol kjemt miene eene Dochta nenjerant un vestakjt sikj hia hinja mienen Stool. Well, daut es onjemaklich, daut es really nich sea respakjtvoll, wan see soo deit. Well, ekj kaun äa daut sajen. Un äa woarnen, hey, du saust buten gonen spälen. Un daut kaun sennen, ekj woa äa fuaz jewennen, wiels äa Hoat haft goanich schlajcht jewollt. Dit es waut Kjinja jeit. Soo, ekj go rut un saj de aule Kjinja daut, jie sellen junt bloos buten vestakjen. Daut es respakjtvoll. Wie wellen hia bennen vetalen kjennen. Okay, schauft uk fein. Oba boolt kjemt mien Sän nenjerant un vestakjt sikj doa tweschen. Un ekj haud äwa aulem daut jesajcht, hee haud daut jehieet, daut hee nich sull. Dit es nu aul Sind, wan hee es onjehuarsom. Sien Hoat es too careless, too onväasechtich, too endoont. Äwa, hee es nich jehuarsom. Soo daut woa ekj soo behaundlen aus Sind un dit soo aus Kjinja jeit. See, dise Dochta, dee hab ekj fuaz jewant, see blift nu buten, bloos met eemol woarnen, wiels see haud goanich schlajcht väa. Oba daut näakjste Kjint, waut doa onjehuarsom es, daut doo wie aundasch strofen, wiels daut es sien Hoat aul oajch. Un Gott kjikjt emma no ons Hoat. Wan daut Hoat oajch enjestalt es, daut es väl too schod. Dan jeit hee opp eenen gaunz oajchen Wajch nopp. Soo doa well wie, well, daut ieeschte Mol woarnen, oba daut näakjste Mol aul met Strof toop. Un dit es een sea wichtjet Dinkj, waut wie nich jelieet haben. Väl von ons haben dit niemols jewist. Wie strofen dan, wan ons daut ieescht oajat. Wan dee ieescht 10 Mol sent jekomen hia, mank jerant un sikj vestäakjen, dan es ons de Moot voll, dan fang wie aun to schachten, nich? Daut saul nich soo sennen. Wie sellen doa no kjikjen. Wan daut oajch es un wan daut Sind es, dan es doa fuaz, mott doa fuaz waut met jedonen, daut daut Kjint nich endoont woat, daut daut Jewessen nich stomp woat, daut daut weet, oajch, doa es nich Tolerance, saj wie daut, waut saj wie daut opp Dietsch? Doa es nich Rum fa Sind. Fa Sind jäw wie nich Rum. Un soo doa, wan wie sea Moot toospräakjen, daut ieeschte Mol mott jesajcht, oba daut tweede Mol dan doo wie aul met Strof toop. Wan daut Hoat nich rajcht enjestalt es, dan mott daut daut tweede Mol aul met Strof toop. Un Strof, daut meent Weedoag brinjen. Jo, Numma 21 sajcht Strof, daut sent Weedoag. Un daut kaun Numma 22 von Natua Weedoag sennen, ooda Numma 23 jemoakte Weedoag. Wan wie sajen, du hast dien 6-joaschet Junk jesajcht, hee saul nich derch de Blottpuddels gonen met sien Bicycle un hee deit doch, un felt om un ruppat sikj de Kjnee auf. Well, dan haft hee von Natua ut Strof jekjräajen. Dan brukst du am daut bloos wiesen, kjikj, dit es diene Strof, fa daut du best onjehuarsom jewast. Weetst daut ekj die saj, daut du nich sust? Dit es, wuarom ekj daut saj. Kaust vestonen, weetst, dan kjenn wie dee Strof, waut hee doa jekjräajen haft, brucken, om am daut kloa moaken, wuarom ekj saj, hee saul nich. Jo, un dan, oba wan dee nich von Natua ut Strof kjrieen, dan sent wie Elren veauntwuatlich, doa irjent Weedoag nopp to lajen. Un dee Weedoag, dee kaun opp dise dree veschiedne Wäaj sennen, 24, 25 un 26. 24 sajcht auleen sennen. Weet jie, woo wee een Kjint daut deit, wan dee mol een Stootje auleen en siene Stow sitten? Sent Kjinja veleicht veschieden, eenje wudden veleicht dan sikj freien, nu kaun ekj entlich mol een Stootje auleen sennen. Sea weinich. De mieeschte Kjinja jlikjen daut nich. Jo, dan wudd daut nich eene Strof sennen. Oba de mieeschte Kjinja jlikjen daut nich, soo daut es eene Strof, wan wie an moaken auleen sennen, ooda en de Akj sitten fa een Stoot, waut emma daut es. Jo, un dan meent daut nich dan Videos spälen ooda soo waut, daut meent bloos eefach doa sitten. Un dit es waut sea goot es, wan een Kjint fält Tiet toom denkjen. Waut doa maunchmol doaropp aunkjemt, wie haben hia eene Grupp Kjinja spälen un doa es eena mank, waut doa bloos trotzich es un doll veleicht un daut felt sikj soo, dee vedoaft daut fa aul de äwaje. Dan es Tiet, daut dee auleen jeit besetten un lot dän sikj ieescht besennen, waut dee reed es toom schaftich spälen. Dan schauft dise Strof fein. Wan dän Tiet fält toom denkjen. Un Numma 25 es, waut wajchnämen. Wan dee to strofen fält, dän waut wajchnämen, daut jeft Weedoag. Daut deit een Kjint wee, wan dän woat waut wajchjenomen. Wan dee, daut Dinkj, veleicht hast du irjent een Dinkj met waut hee Trubbel moakt. Eene Tang ooda irjent waut, een Dinkj bloos, un dan dän daut wajchnämen. Daut kaust du nu fa eene Wäakj nich haben, wiels du brukst daut toom Trubbel moaken. Un wie haben die jewoarnt, nu kaust du daut nich bie die haben. Jo, un wan wie von Weedoag räden, dit kaun Weedoag sennen em Senn, like en emotions, en Jefeelen, daut kaun uk Weedoag sennen. Oba Weedoag es een Jeschenkj, waut Gott ons jejäft haft, om onse Kjinja lieren. Ooda wie kjennen dee eefach schachten. Soo aus de Bibel sajcht, met een Stock schachten, ooda waut emma wie dan brucken, doa haben wie väl Klaus aul von. Un wan wie von räden, von, like, wie haben hia daut latste oppjeschräwen, daut Schachten, oba daut meent nich, daut daut ons latsta Rot es. Daut meent bloos, daut maunchmol fält dit, maunchmol fält daut. Un dit Bilt jeft ons bloos een kjlien bät een Gank, wua wie hangonen kjennen, met wanea wie waut von Wajch brucken kjennen, toom Kjinja lieren, Ideeen jäwen. Un dit Bilt es nich om daut jie jiedet Mol ieescht woaren motten hia han rannen kjikjen, woo mott ekj nu, wan een Kjint Sind un Sind jedonen haft. Daut woat nich schaufen. Oba wie hopen, dit moakt daut en junt kloa, no waut wie kjikjen. Daut wie haustich kloa han. Soo un soo, un dan, okay, jewoarnt hab ekj aul, okay, dan es eene Strof, un dit, dan sie jie haustich bie daut Enj, nich? Daut jie weeten, okay, dit wudd nu veleicht daut baste Dinkj sennen to doonen. Daut es nich jesajcht, daut wie dan emma aules woaren rajcht moaken aus Elren. Wie moaken dan noch Fäla hia un doa un doa. Oba ekj hop, dit halpt un ekj jleew, daut wie daut kloara han un veleicht ons bäta woaren weeten met onse Kjinja. Mie deed daut soo, aus ekj dit Bilt kjanen lieed, daut ekj daut aun mie bloos kloara haud. Okay, soo dit, oh jo, dit waut mien Kjint nu jedonen haft, daut es Sind. Like, doa es daut Hoat oajch enjestalt. Dan kaun ekj nich bloos eene Woarnunk jäwen, dan mott ekj mea. Soo daut deed mie daut bloos een bät kloara moaken, woo ekj kaun Kjinja lieren.